today. I'm one of the first pioneers. I'm one of the first people with my deputy Ntanyiwa for a search. I was one of the people calling off a search Pachikangawa roadblock. I'm one of the first people ndekejeta bezeka pa site. Ndikulibeso muntu osajana sankha committee. Not even a simple person, and who the mods wa committee kuti mmene the game agona lipompo mmene zimachitika kumalaka sambala tinanyamuka kapanga search ndi ndani popeza ineyo nalipo kuikwale kusana ndi ndani mafuna akanakuita na yes banakufoto what I saw because this is zokamba sokuti ninamva kwa muntu yayi but I was there but titi namba akunyamula maliro ine ndilikongo and I was one of the people ndinamwembera president wa Zambia kuti we need night visions helicopters tibwere zapange search nali koma tinamva committee jena kanonena kuti pakatipo kuti asanduse report kuti Malawi sakubwera kuti azatuze kuti ifira kuti Umboni zankhani abwere sakubwera in one of the things almost ndagwizane nazo yes iwo ajakanafuna katandikira phone ni chito yawo iwo wataitana Malawi matachokera ku Malawi matachokera ku popeza iwo ndi anena kuti akuti tikufuna ndibwerani tinamva mwekongo koma anatsekula akuti anatsekula koma mutakapezera simunamve zoti anatsekula utsekula koma chimene ife sinagwizane nayo an inquiry like that one ikanakha public andazimva chifukwa taina afikana kuti is public akumva tikana kuti abasi tibwere pakuti information sili bwino muli kuti koma anabisala ukwamaka kumana sitimadziwa ukwamafusana na sitimadziwa nditi tikapezera ani ni mafuta ku Malawi kuti uzifuna wa inquiry mama kuti uzifuna bag la chimanga kuti kodi chimanga anandisa bwanji so people iwo ajakanatsekula ku anthu kuti aliyese Malawi zimvera kuli inquiry lero tukoloko tikana khapa TV madzulo acho mwamvetsera uzaka zakuti aya koma mawa ndi ayimbira ndipita information ikula kuika koma anthu amene anali mu committee yaona kujana lino ukanafikira kutoka hapo this information china kuti ndiyani one I was not satisfied with the composition. You were satisfied? No, I was not. Even not even in campus information, they are already biased, compromised already. Yes. Bishop Thomas Lobin Sosama Boyera, he is not agreeing with the report findings. Our Nena Kandari, Abraboyera, agree with him. Do you agree with him? 100%. 100%. Ujan Montomo Usama na. Musapanga favor when alliance. Yes. Amakamba chunga. Ando kamba chunga. You know pali chunga musizi mafuni popa. Nena zalapika. And if alliance in Malawi guys that kali chotani. Imfa ya Chilima and 8 others in Africa. The way the government handled it, ineyo nakafika ndi timu yonse kula Kumbo Soko, Bright Tail, wonse maloyers ameti mathamangira Joshua Valera, ameti mathamangira kumene koko. I don't think aitana kundi modzema. And ineyo nkana kandi na president chakwera ngata kundimva nkana kandi na president chakwera ndina advisor wao ndikanauza chakwera mafuno pita ku Bahamas now nyamukani mzipita ku Mzuzu now your vice president is missing. Achimweni, can you stay in your house mwana wana hata so? Mwono wanu waso. Even one chito wanu waso. Can you sit in the house kuti muzilipa sani malipoto mene? Mmanyamuka na. Let me go and search. That was the first blunder a president achita. The second blunder, osala mpula mpaka 11 usiku. Osala mpula mpaka 11 usiku. The third blunder as commander in chief akanapanga command ame yonse mchikangako sana bantu anangoka udikira ripoti ndege yasowa we are thinking ndege yapanga crash
we don't have enough night vision. Akana kuti guys search. Corner to corner. Taona ina lachinai akuti my faith leaders. Yanko ndava ankani kulilongwe. Wena kuti zimena yankula Archbishop tashwa zinacha. You agree with him? Madero ina sandala ya kudero. Wena kuti zimena yankula zimwina sada ganize bwino. And I'm not so reported kuti hai. I don't even waste time. Those are jokers. And those are jokers. Apa Sandalama. Alinda mazingata ajota kuzupanga press conference. Apa Sandalama jali batu makayankeni. Those are jokers. Don't even waste time. And in fact, so super publicity. Those are jokers. Aponye you see, Catholic Kalankula is an institution in information. Adikile na tusichikala daja. Catholic in information. You can't just check muntu wambaka church can't follow. Wambana ndabusa bazifuwa zao. Basi yuko ime faith leader. Those are jokers. You mean like they were sponsored? Those were sponsored. Those are jokers that I know. In fact, in this country, we always entertain jokers. Are you sure I want to call up a TV kuma vela ma jokers? Awulankula zosa call up yameni jataini. Atai na minaji. They can't dispute things that if etina zuona ni maswako. You are generally go uchikanga. So they are jokers. They are jokers. Anadi go uchikanga. If you were there. If you were there, mpaka the day amanyamula matupi sina gone. I contributed to my helicopter jabwe. I spoke to the president of Zambia, even at Dakar. So my faith leaders are jokers. Yes, they're jokers. I don't waste time in these meetings. Malawi, we waste time with jokers. What do you wage? Are you sure I need to refer to the Pere Uvela Archbishop Msusa? Tika verita antutina roti tilibe mine at Omwe. Akapuka chabichada. That's what I can say. Akapuka chabichada. Akapuka. Mazo akapuka. Ntimbe wa jeti makala 150 nzenji. Amina jero. Akapuka chabichada. Tivela tabela. Hapo marero kuti akapuka. Akapuka. Now tetoni munapita ku page house. Yes. Now Commander former president Anapereka, who is also the president of Democratic Progressive Party DPP. Yes. Makadani. One is a former president of this country. Number two, we have a loose arrangement defending DPP and other opposition parties. We meet and talk. And number three, for your information, Peter Mutharika was the best friend of my father. And Makafuna Christmas here. When I kind of Christmas. Not only Christmas, we talked a lot of things. Yes. Zaboma. I had to learn from him. It's obvious. Obvious zichitika usogoroku. Our inacho sana alliance. Ina always some woman alliance. You are just on the alliance. Our alliance kwa jo. Mugambe anajani. They should wait. Just wait and see. Kubwela bomb ra Hiroshima and Nagasaki. Mwadela jana. Nkondo ya second world war kuti ite. Harry Truman. Anangoti basi tingoli panga release bomb ya Hiroshima na Nagasaki. Mmena Malawi avutikira hapa. Wafunika bomb ya Hiroshima na Nagasaki. Ikubwela. Just wait and see. Malawians, they should just wait and see. Pomaka kwa na 8 koloko madzulo. Sikamaliza vota 4 koloko. Pomaka na 8 koloko. Tatana nawa. Apita. Kwa ukapande. Malilo notusa mamawa. Andazika lima. Pokuwa noje napita. This job by 16 September wapita. Yatangata. Tasesa. Sesa sikolomwe. Zoke bazo bakati bayinura TV kamera kusuzibali zina. Ngiyendu kuzani wait ni Hiroshima na Nagasaki. Sisi munene. Wait and see. Simunene. Wait and see. It will happen. Kuma zoke kwati malasa mara kunoko ngobanda pindu. Hii kaya pindu. Tapuzirako. Mapuzirako. Hii kaya pindu. Ibi ndula mara. Yes. Moda mara za kupupile ndalasi. Kwambisi.
kwambiri. You better like happy. Just wait and see. Just wait and see. Just wait and see. So kuti muntu ukakanchi kwa chichoyambirira chachiwiri mwati nizansi yasokazoya umapuzira kuti kwa chichoyamba chichi kuti nalakwitsa ichi kwa chikonzo chonchi ndimapuzira kwa basi ndithokoza ngale basanthawo lemekezeza program chatesi zibongo Ngenda program ya TV because program lero ndimacheza ndi a president of Alliance for Democracy Afford yo ndi Enoch Kamzinge ni Chihana ni Chihana fika tsiku lina makoma nonse.